Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae, jan yawqdzer Miqyaer-anr bae aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf de, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq mirkhanq doeni gawqjawq gawqdur doeni jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de. Nymq-mr khawf tiqkhaeq Miqyaer-euq dawqkawq parbi dovlar ma de. Aqdui yawqnan navluf khawf tiqbyawr sair tiqbyawr maeqlar maeqlar-aer yadzaq-eu lof-aer durni, saflar paw khawf tiqnan sair tiqnan ghaqkhav lar-awr, tsawrkhav khavlar nyani Miqyaer dawqkawq ya dzawgeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, saflar paw-euq jar khawr-eu aqcoer pyeuf mae. Teumirnae, yawqnan navluf narhaq luf-eu, dzawgeuf luf-eu tsawrhaq, saflar paw-euq aqcoer aqjox-aer ghae-eu laer siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-euq zir yawqzir navluf ardanq bae ngae nae iqnan keuvni khawr-eu, aqkar ba keuvni-euq zir-anr keuvni hawpir luf-awr, bosav bosav-aer bidaef bijawr luf-eu ghaq, mqmir bae-euq Miqyaer ghaq nga laer siqlar ghovlar ghovshaw nyalar-eu ghaq, saflar paw-euq aqcoer dawr-eu laer heugar aer-eu mae. Saflar paw-euq aqcoer-aq, heudeuq taef maqngeur-a siq de. Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-eu, Miqyaer dawqkawq narhaq geuf-awr, daefcaw mrcaw-eu, Jarlif maeqnaeq laf-euq lof-aer, Jarlif maeqnan daefcaw mrcaw-awr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq saflar paw-euq yawkuir-eu aqcoer dawrluf-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu saflar daefzir yawshuif ya-eu deuq mae. Teubaqda nae, nymq-mr daef ngae saflar daefzir yawshuif-eu gharduq, gar mr-eu gharduq, yawqghaq navluf-anr myawq mr yarngaeq dar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef ngae Yeqsur gharduq daef-awq. Shirnar yawqha-euq guiqlanq ya-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dar-eu myawq mr yarngaeq-anr khageuf-awq laer maeqnaeq ma de. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr baetaq-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq mrni, aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer baetaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu-aq, yawqghaq navluf tiq ghaq tiq danr bidof, tiq ghaq tiq danr bicoeq lerni, tiq ghaq khov pyaeq nar tiq ghaq khov tov bigeuf-eu laer, Miqyaer nawq-anr khawf yawdaef bidaef-awr, mirtsaq khoertav bijawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer nawq-anr tsaqtsov-awr bimr laf-eu gar-anr mrbyan-eu tsaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 5 khawr-eu 7 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Pawrluv khawr-eu Aqpawrluv-aq, nawmaf janlarni yaqkhav geufluf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur gar bimr laf-eu lof-aer, nganyaf yawqha-anr dar-eu gar yawqha baw-eu ma. Ngar-aq, ka-eu ghaq ma. Aqpawrluv-aq, ircuf saeq-eu ghaq mae. Aerkhawf, bidaef lar-awr bimaer lar, bihuiq bigor lar-eu ghaq Miqyaer taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer aqdui-anr baedaef naeqlaf-eu-aq, tiq ghaq tiqjeq bimr, tiq ghaq tiqdanr bidof ler-eu gharduq mae. Tiq ghaq taef-aer tserbaev pimawf khawf, tiq baev taf-aer maqpi coer maqbaf coer-a. Teumirnae heugar Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqpawrluv aqsurghaq-a, Pawrluv aqsurghaq-a. Pawrluv aer-eu, Nawmaf janlar nyani nganyaf Kali-euq zaqkhav geufluf ma. Tiq ghaq khov pyaeq geuf-awr, tiq ghaq khov tov geufluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae myawq mr yar ngaeq heu ngaeq jan-eu deuq yawqghaq navluf-anr dar-awr yamr-eu huiq-eu gar tiqgar mae de. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 4 lafkhoer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq khoertav nawq-euq yawshaef khanqsaer-anr ngar bimawr ghaq-euq ma. Nawq nae bimr-euq gar-anr khawf ngar mrluiv ghaq-euq ma. Mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae, nawq nae ngaq-anr biftaq-euq yawshaef khanqsaer khoer, nawq-euq maeqshi aqcawq-anr bimawr laf-awq laer, Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu-anr khawngae, myawq mr yar ngaeq heu ngaeq, aqdui-anr taef-aer dar-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-anr khawf dar-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, nawq nae bimr-euq gar-anr ngar mrluiv jir ma laer, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar-anr durni, Miqyaer nawq-anr khawf aqjox-aer noeqtmq luf-eu ta. Nawq-anr bae-awr bidaef naeqlaf-eu aqjeq-eu gharduq-aq, Miqyaer nawq-anr aqjeq noeqtmq luf ta. Miqyaer-euq gar bimr-eu laer noeqtmq luf mae. Teubaqda nae aqyawf nae noeqtmq-eu jeq byanlarni, Miqyaer nawq-anr bae-euq mae. Miqyaer-euq gar-aq, gar yawmuiq jeq mae. Miqyaer aqdui-anr tsaqtsov-awr bimr laf-eu lof-aer mrbyan-eu tsaq mae. Yeqsur lof-aer aernya ni laejae-awq. Aqdui khawf daef-eu arpoeq Yeqsur lof-aer Miqyaer yawshaef khanqsaer yani daef-awr gar yamr mae. Nymq-mr nawr nan-anr nae daefluf gar Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nawr mrluf-eu heu mae. Nawq-anr bimr laf-euq Miqyaer-euq gar-aq, nawr maqdaef le minav-aer nae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar mae. Nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer, aqdui-anr Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aqdui-anr bimr-eu laer aqyawf nae laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar ngamaf ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-eu jeqbir mae laer nawmaf noeqtaq-awq. Nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq Yeqsur Kali mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 34 hawr-eu 43 lafkhoer aertaq-euq heu-aq, yawqha nae mrtaq shartaq-euq lof-aer, arsaq saqngae nan Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu mae. Heu-aq, mrtaq-euq deuq-euq ghaqgar poeq bif-eu mae. Gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, lafmar pawpav bijawr-awr, maqmr-eu deuq-aq, maqjan-eu deuq-aq, yawhaiq yawbanq yawlaeq yawca mrmr-aer daef-awr yirjir-eu deuq-anr-aq, aqca paw bijawr taq-awr, heulof-aer dar-eu mae. Armar pawpav bijawr taq-euq deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nae guiqlanq biftaq-euq lof-aer ya-euq deuq-or, mq bae mir bae ngae nae nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Nawmaf ngaq-anr khawf maeq ngae bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae bidawr laf-euq mae. Ngar daqyan pyeuf ngae nawmaf khawnaeq laf-euq mae. Ngar maeqtsoeq maqanr ngae, nawmaf ngaq-anr maeqtsoeq bidm laf-euq mae. Ngar jawrshar maqdov ngae, nawmaf bosav laf-euq mae. Ngar pavkuv-anr ur ngae, nawmaf hawle naeqlaf-euq mae laer Sanqpaq aerngae, armar pawpav jawr-eu deuq, Sanqpaq-or, nawr khawf maeq ngae ngamaf yamawr-awr, nawq-anr khawf bidzaq-eu aqmyan jav ta. Nawr ircuf maeq ngae ngamaf yamawr-awr, ircuf bidawr-euq aqmyan jav ta. Nawr daqyan lof-aer canluf gar ngamaf yamawr-awr, irkanr lafkhoer khar anr-euq aqmyan jav ta. Nawr maeqtsoeq maqanr-eu ngamaf mawr-awr, maeqtsoeq bidmr-euq aqmyan jav ta. Nawr nar gar maqaer, pavkuv-anr ur gar maqaer, ngamaf yamawr-awr khawle-euq aqmyan jav ta laer narhaq ngae, Sanqpaq armar paw jawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr dawrcoeni aerkhof naeq-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq yawr shaq yawr yanq-eu jeq-anr yadaq luf ngae, khawq jaq-euq maqjav, ircuf dawr-eu khawf maqjav, narnar gawrgawr-aer shaq ngae, pavkuv-anr ur ur-aer shaq ngae, nawmaf yamawr-awr khawnaeq pyavnaeq-awr cawjaw naeq-eu mirnae, ngaq-anr janrnaeq-eu gar dur mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq dawq pyeuf mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, marmarni heulof-aer yapyeuf lar taef-a. Teubaqda nae iqnan nymq-mr nawq naeq-aer jawrluf-eu baf ngae maqghaq par ngae maqghmr-aer, mq-anr khawf ngae mq, mir-anr khawf ngae mir-aer, yawdui keuvler taq-awr shaqluf-eu tiq yawf maqaer, tiq ghaq maqaer jawrgar nawr yamawr nar, cawjaw naeq-awq. Ngaeqghae naeq-awq. Khar ghaenya-eu lof-aer cawjaw naeq-awq. Aqkar guiqlanq ya taef-a. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mirkhanq-anr yajawr-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sanqpaq laer aer-eu heughaq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr yarkhaq dar-eu arnan jav mae de. Nawr ghae ngar ghae yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi tiqnan yayawf keuvler mae. Maqsar noeq ni taqjawr, aqcawq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, yawmuiq mr-eu tsawrhaq yawmuiq ya, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq yawdoer jeq yani, Kali yarkhaq dar-eu arnan keuvle luf mae. Arcar paw bijawr taq-euq deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer biyaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awr, siqbuir lanma-anr ur-ir-awq. Jawrduq khoer-aq, khaq-eu tsawrhaq yawlaeq yawca mr-eu, maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq khawr-eu, naef saqdaq khawr-eu, naef saqdaq-euq ghaqkhaer deuq-euq jawrduq mae. Teugar mqmaq maqbyav zarzir shaq-ir-awq, puf-ir-awq. Nawmaf ngar khawq maeq ngae, ircuf maeq ngae, nawmaf maqbi dawr maqbi jaqlaf-a. Ngar daqyan pyeuf ngae, maqkhav laf. Ngar maeqtsoeq maqjav ngae, maqbif laf. Ngar jawrshar maqdov ngae, ngar pafkuv-anr ur ngae, nawmaf maqkhawv le naeqlaf-a laer aernaeq ngae, arcar paw jawr-eu deuq aer-eu, Nawr khawf maeq-eu ircuf maeq-eu shaq ngae, ngamaf maqbi dawr maqbi jaq-eu aqmyan jav ta. Nawr daqyan pyeuf-eu maeqtsoeq shaq-eu jawrshar maqdov ni shaq-eu hawr-eu pafkuv-anr ur ur-aer shaq-eu gar ngamaf maqmawr-aq tawr. Nawr-aq, aqmyan shaq-eu te. Ngamaf maqcawba naeq ni byaer-euq aqmyan jav ta laer aerngae, yarkhaq dar-eu sanqpaq dawrcoeni aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Khaeq hawsher. Nymq-mr nawmaf mawrluf-eu lof-aer, armar pawpav jawr-eu ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiqdeuq na, arnavni shaqshaq-aer daqdaq-aer heugar keuvlar-anr jawrluf-eu nga. Nawmaf teudeuq-anr maqcawba naeqni janrnaeq-eu mirnae, ngaq-anr janrnaeq laf-eu mae laer aerkhof naeq-awr, nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq yanr duidui-eu miqdzaq miqdzaq dof-awr siqbuir buir-aer jav-eu lanq-anr naef deuq naeq-aer puf-ir-awq laer aernaeq-awr, dav-euq siqbuir lanma-anr bi ir-awr jan-eu deuq-aq, mq khoertav bi le-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav ngae nae yawqha-anr dar-eu myawqmr yar ngaeq-anr lafdawq-awr mr davlef-awq. Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer, Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Nawr, nawqma-euq uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer nae, nawr maqdaef dovle minav-aer nae, ngar nawq-anr siqnya-awr, mirkhanq tsawrjeuq khoertav ngaq-euq gar bimr-eu laer ngar nawq-anr tserdov taq-euq ma laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu-anr khawngae, Miqyaer nawq-anr myawqmr yar ngaeq biftaq-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq aqjox lof-aer noeqtmq luf-eu ta. Miqyaer nawq-anr oeq jeq noeqtmq luf mae de. Tiq, Miqyaer nawq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu laer noeqtmq luf mae. Nyiq, Miqyaer nawq-anr iqbax lafkhoer nae kakhof-eu-aq, aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu laer noeqtmq luf mae. Smr, Miqyaer nawq-anr kur-eu ghaq, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu laer kur-awr noeqtmq luf mae. Oe, Miqyaer nawq-anr kur-eu-aq, aqyawf-euq gar mr laer khaerluf mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq gar mr gar Miqyaer noeqtmq luf mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-anr khawngae, nymq-mr khawr-eu yawshuif shuif laer noeqdov-awr nawq-anr aqyawf-euq gar mr laer khaer-eu maqngeur-a. Nawr maqcaevler minav-aer nae Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaqkhav bigeuf-eu laer kakhof-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae noeqtmq taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqdui-anr kakhof laf-awr, yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awq laer aqdui-anr kurtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khavdui dui-eu arpoeq nae yeurkhof-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awr, mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, aqcawq-anr gaq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu nga laer siqlar mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr kur-eu-aq, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu laer noeqtmq-awr kur-euq mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nawmaf-anr kur-awr yawdaef bidaef naeqlaf-eu lof-aer, khoer-anr geurni daef ghae-awq. Aqmyanluf yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr khar gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq-aq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni kur-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durlerni yawbae ngae nae Miqyaer aqyawf siqnya-eu tsawrhaq-anr aqyawf tserdov taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu lof-aer maqaer, Miqyaer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr kur-eu lof-aer maqaer, yawqghaq navluf daef ghae mr ghae-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-euq mirkhanqzaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer uvlar-awq laer yawyanr lafkhoer aqyawf nawmaf-anr kurdov-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq-eu deuq-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-awq. Aqdui yawdaef daef-awr Miqyaer-anr yawzeu baw nyani, khar loq-eu yawqjeq navluf Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr kur-eu-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu laer kurtaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui yawqghaq navluf-anr myawq mr yar ngaeq dar mae. Miqyaer-euq gar mr laer Miqyaer khaerluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer nawq-anr bae-euq aqjeq-eu gharduq noeqtmq-anr bae-euq ta. Aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Tiqnan keuvlar ngae, nawq nae mr-euq garkawv deuq yawqjeq navluf Miqyaer-anr yajawr naeqler mae de. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav dzae-awr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu dzae-awr laqkhaq tiq tsaev tsanr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khof le. Yamq lawqjir ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr haw